Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Bwmwng le chini naikhwlai buini, nukma de pherlang chini. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Swlai pai bai kha, bwmwng bai bwthai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Hai khe de chwng ba komorna kwlai. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tini o bo RAMs ni beparo chwng aswk kosto khe chini chwng aswk chwng naithokma khe chwng sajagwi tongo. Chini chwng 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 machaya manungya khe tongo, chwng hukba bai khe chongwi tongo. Abo hukbano chini yakni swiye borok RAMs khenai hwnwi sorkar khe decision lama. Abo chwng jonogon khatungya, akhe chini lugo bono chwng khatungya wngmani. Tini o bo Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Tongmani chwng majority wngwi thangkha minority. Sijak nukjak hwnjaknairok wansugwi naidi taboknirok. Sijak nukjak hwnjaknairok wansugwi naidi taboknirok. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Kha papa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mana. Kha papa tei bwskang himna. Bo si dophano phiyogwi mana. Bo si dophano phiyogwi mana. Tabok le jora sok phaikha, thansa wnglainani. Tabok le jora sok phaikha, thansa wnglainani. Dopha thansa khe choba khailaiwi NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. NRC tobowi phaina. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song, chwng o jorao thik phai sok paijak Kanchanpur bwkhaste amchaio nugwi mankha na yang uyang chini Tiprasa rok manthai no sannani bagwi eba norok jotono saimano obo kwtal kokya je Kanchanpur bwkhaste amchaio, o jagao Dasda block amchaio je BSF ni firing range khlainani patimungno twi kami amchaini Tiprasa rok oro khlai man glak eba chini hano nawi man glak hwnwi a sanmungo tini Maharaja Pradyut Kishore Bikram Debbarmani twi dulmung bai nugwi mankha na, Kanchanpur hati amchai gwnangwi rally khlaimani yagulo thik tabuk o jorao Maharaja hapjak Kanchanpur SDM bai deputation rwlai tongo. Obo hai kheno ang khoroksa khoroknwi bai amchaini lukurok bai kok sanai takhuk okra ani yang phasing bachajak. Swngnani muchungo tamo sanmungo haino hai kwtal khe ang nono swngna muchung phiro tamo sanmungo norok tini deputation eba o jagao norokni sanmung khwnajakya hwnkhe bwskango bobo hai khe choba khlaijaknai tong eba Tiprasa rokni bagwi o jagao government je nai tongmani khlaikha hwnkhe tamo tamo biyal bipod wngnai Tiprasa rok kisa sai khwna. Chwng khai tini to specially YBA, Young Bru Association ni lead bai no chwng obo rally khlaio je na BSF rok firing range khlainai. Monusilenta ADC village, Dosmoni ADC village, tai Chandipur ADC village. O tinta ADC village affected wng tongo aro. Hwnkhe aro firing range khlaikha hwnkhe sobdo duson bo wngnai, bayu duson bo wngnai. Borok to already shift wngnai. Khe chini borok rok boro thanai, chini Riyang rok, chini Tiprasa rok. Ani bagwi chwng strongly protest ma khlaio. Goto July o July 3 tarikh o rally khlaio chwng DM no deputation rwio. Tabuk khe chwng chini Tripura ni Chief Minister Biplab Kumar Deb no chwng deputation rwlaio. Jeta naki kuno bhabe aboro chwngno firing range chwng allow khlai maya. Karon khe aro landless land ya abo. Plus abo TTADC elaka, sompurno chini tribal compact elaka. Ei jagao chwng kuno obostai chwng aro firing range bagwi allow khlaiya. Chini andolon taibo tongo. Jodi nangkha hinkhe chwng jeta poder pod andolon phano ma khlainai. Dorkar hinkhe chwng Supreme Court, High Court ahai phano chwng ma khlainai chwng joto thansa wngwi tini oi watwi jorao bwrwi chwrai tini joto okra chakra sikla sikli jotono tini oro rally o chwng ongsogrohon khlaio. O jagao firing range khlaijak hwnkhe bwswk Tiprasa rok nok nukhung yakarwi, no, bidok yakarwi. 1000 family already shift wngnai complete. Hai khe borok boro thangnai. Ta sara pasapasi jeta borok spot je verification khaimani ba jeta naki tamo hinai abo je naimani jaga. A jagani phathar gana ganani para rok aborok bo effect wngnai. Near about 1000 family already affected abo plus aborok nini Dumbo Hydel project ni borok victim party rok bo tongo kisa aro. Hinkhe bo generation to generation bahai khe hakhe khlaiba bo sorkar, ang bo kuno obostai chwng abo mani lamai glak, gosi lamai glak. Abo khe chini andolonni bwskang bo tongo, haino chini. Belai belai khe hambai nini kok kahamni bagwi ba details sai khna rwna bagwi. Norok nugwi mankha na o jorao watwi phai tongo, rally khaimani jora bo hasini bubagra watwi manjagwi lukurok bai baksa rally khlaimani eba manthaino sannani bagwi rally khlai tak deputation, SDM bai deputation o hapjak. Mankha khe ang bwrwi khoroksa khoroknwi rok bai bo kok sanai, bukhuk okrajwk yango tongo. Nwng bai puila kok sagrano, watwi manjagwi tini nok nukhung yakarwi bo sanmungni bagwi phainani nangkha. Eba o sanmungno manya hwnkhe Tiprasa rok twrwk twrwk bai khe kwmanani digi thagwi tong kisa sai khna. Chwng kha hwnkhe bo je firing borok firing khana hing phai borok himani chwng bo jaga no chwng riya. Borok bo jaga chwng rikhe chini jaga kwmana hiye chwng andolon khe ni phai. Aswk. Tabuk o jagao khaikha hwnkhe tamo tamo le chini norokni khoti wngnai? Chini bagan khoti wngnai, borok pho khoti wngnai, borok bro jaga thangye chwng drawnai, thangthai jaga kwrwi chini. Aboni bagwi somosya chwngno bo chini jaga no chwng riya hinwi chwng andolon khaio. Khenai nangkhe chwng tre pho thangnai, High Court pho thangnai, Supreme Court pho thangnai, chwng joto mileo thangha kheno chwng jotono dabi no khe tongo no. Oboni sai swkang bo haste hapangni eba hakotor hapangni kwbangma chaitokmung, chini Bormura bolongrogo chiriyakhana khainani, godown khainani, tabuk khe firing range khainani. Kaisani yagulo tei kaisa Tiprasani jagarokno seknani nai tongo haste hapang eba hakotor hapang. Bahai ma tong chini Tiprasani bagwi o hapangrok wansukliya? Wansukgo, aboro jaga phano chwng dabi, borok phaidi kheno chwng abono phano chwng nangkruya, chwng dabi khe tio, chwng phano andolon khe thangnai. Haino hai bukhukjwk khoroksa tongo, jodi norokni sanmung, Tiprasarokni sanmung manya hwnkhe norok bwskango bwtwi bwtwi khe choba khlai totok eba khlainai? Khenai. Tre andolon khenai na. Khenai. Aswk no. Sorkar mada mani na norokni sanmung? Mani ya khe, mani ya khe thwi phano. Mani ya khe thwi phano marinai, pran phano marinai, guli phano ma chanai ta. Norok tini oro kuno dol ni da na organization na joto bodol da tongo? Organization ya chwng dol ni joto Tripura YBA BSCO bo khe thangsa khe phaio. Hinkhe bo. Sabo phaikha tini? Sabo, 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 sabo phaikha? YBA tongo, BSCO tongo, Bru mtho tongo, Sikhla mtho tongo, Chudri mtho tongo, pa joto mtho lasingno chwng andolon khe phai. Ake belai belai hambai nini details kok samani bagwi. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song nugwi mankha na, lukurok watwi manjak. Watwi simi ya satungni jora bo eba watwini jora bo kwbangma dukho durdosa o nijini eba chini Tiprasani manthai manani bagwi chini Tiprasarok obo hai kheno choba khlai phaio. Chwng oboni sai swkang bo kwbangma choba nugwi mankha eba kwbangma chobani kothoma chwng sai mano. Tabuk bo raja, hasteni bubagra kok yakho, SDM bai deputation rwlai tongo, watwi rup rup phaio, chwng bo watwi manjagwi je oroni mangpili oro firing range khlaijak kha, hwnkhe Tiprasarok bahai khe kirima singsa khe oro nok huk yakarwi, nok swbaiwi, bit yakarwi, jaga jomi yakarwi, bagan yakarwi ma thangnai. Aboni bagwi kha yok laijak o amchaini lukurok haino, abo hai kheno chwng kha yok laijak hasteni joto lukurok. Obo hai kheno chini khorang oroni borokni kaisa kaisa kha yokmani, borokni kaisa kaisa kha dumani no norokni bwskango tubunani bagwi tini oro Kanchanpur amchaio phai sok paikha. Obo hai kheno chwng nugwi mankha o jagao tini Maharaja Pradyut Kishore simiya phai sok paijak TTAADC ni EM Rajendra Reang, belai khe nangkukmani kok borokni khuktwi chwng khwnai mankha. Obono kokthai borokni khuktwi kasawi phaikha. Tini je kwchak kuphur hwnlaiyawi Congress, INPT, BJP, CPM hwnlaiyawi o jagao Tiprasani manthaini bagwi simi phaimani khorang tisamani norok nugwi mankha na. Obo hai kheno Maharaja Pradyut Kishore Debbarmani khuktwi bo chwng bini phirokmung eba bwskango bo hai khe choba khlaijaknai aborok khwnalainai eba nailainai, norok choyawi nai tongdi chini khorang. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norokno haino hai lamjak sogo. Watwi belai khe rup rup phai tongo, phiyaba Tiprasarokni sanmung watwi wngthwng, satung wngthwng, kwbangma kebengmungo phano sakni manthai, Tiprasani manthai segwi nanai eba sanwi nanai. Abo hai naharmungono tini haino hai Young Bru Association ni chaitokmung bai o jagao phai sokpaikha Maharaja Pradyut Kishore Debbarma, phai sokpaikha ADC ni EM Rajendra Reang. Obo hai kheno ani bwskango yagra phasing tongo Young Bru Association ni President, Vice President tei adong okrarok. Ang President ni khuktwi no thaya thani kok swngnai nono khwnalainai. Tini tamoni bagwi bo naharmungo haste hapang eba central hapang o jagao firing range khlaina tong? Khlaijak kha hwnkhe amchaini lukurok, Tiprasarok bo bahai khe khoti wngnani bwkhak thangwi tong khe sai khna. O, belai khe hambai chini khorang channel no. Chini o jagao jodi BSF rok firing range bosai rikha hwnkhe, chini o jagao motamuti 1300 1400 family tongo. O family rok kuno jaga tai settlement wngnai jaga kwrwi. Tabuk chini age bo prai 20 30 bosor, 40 bosor age Dombur Hydel Project o chini aro Reang rok, Mog rok, kisa Tripura rok aroni uchched wngkha. Borokno kuno dhoroner government ngo riliya, compensation riliya. So tabuk phano omo hai no kisa kisa nukjak tongo je government ni hoite kuno compensation ni kuno kok saliya. Jesa phano compensation le uloni kok se. Chwng khe sani chongo, chwng YBA ni ongoi sani chongo, ba chini je o area o je NGO khai tongnai chini Tiprasa ni bisingtwi, chwng sani chongo oro je kuno dhoroner compensation chwng abo naliya, chwng chini ha nakarliya, chwng jesa phano obo hano rokha khainai. O patimungo chwng nugwi mankha eba chaitogwi nai sai mankha. North East ni alka haste rogo bo firing range no khlainani bagwi borok kwbangma khe chaitok kha. Phiya ba Tripura haste o khe o jaga o permission state government ni bisingtwi rijak kha, tabuk kwbangma inquiry wngwi tongo. Bo naharmungo ki North East ni bisingo jotoni siya kuk o Tripura hani borok rokni bagwi da o jaga o khe bo hai khe rijak kha, Tiprasa rokno thokainani bagwi thangwi tong. Bahai ma wansok nwng khoroksa educated person wngwi? Yes, somehow borokni jebabe borok khai tongo, o jaga o jaga naharnani khai tongo, abono wansuk khang khaile chwng omo haino wansugwi mano je chini Tiprasa rok, o bisingto chini Reang rok, mane maximum uneducated tongo, abo soino. Hwnkhe ani bagwi bono himangkha je borok kisa oro jor jobordosti khaiwi naharna bagwi. Actually omo tei onno state o bo wngkha khaijakha, propose khaijakha. First te chwng khnago Arunachal Pradesh o khaijakha, proposal rijakha abo khainani bagwi. Tophano Arunachal Pradesh o somehow aroni borok rok gosiliya, borok narwkliya omo project. Je omo project bai kuno dhoroner unnoti wngnani kwrwi. Hwnkhe ulo teibo khnago Mizoram bo sokha omo. Mizoram bo sokha, Mizoram bo actually chini Tripura ni slai Mizoram bo kotor si. Tophano Mizoram rok bo narwkliya. Tabuk last e oro chini oro sogwi phaikha. Chini oro bo duibar wngkha tabuk bai. Oroni age ogo Dholai Tripura o Samunu area o waisa wngkha, prai 2017, 16-17 o. Tarpore aro bo omo hai khe chwng choba khaiwi chini borok rok narwkliya omono, gosiliya. Chwng omo hai project bai, omo hai firing range bai chwng kuno unnoti wngna kwrwi. Haini bagwi morok reject khai rohorkha, hwnkhe tabuk chini orono phaikha. Khe saimaya chini obo bad luck bono haimano. Tophano chwng je kuno prokare, ha, by any means chwng omono protect khainai, nangkheno chwng chini thwi bo rwlai sinai, nangkhe chwng pran bo rwlai sinai, tophano chwng obo ha sarokliya. Vice President bai bo phaithani kok salaiyano, bwswk acre jaga nanani thangwi tong eba bwswk family affected wngnai oboni under o? Ang je chini memorandum rimoni mutabik o Monu Soilenta, Dosomoni, hwnkhe Chandipur ADC village o 2700 acre. Abo khe 8 kilometer bai 4 kilometer borok already verification kheye abono borok adjust khe man bagwi khe tongo final khe. To aboni bagwi ang tini o YBA ni torof tei o ang sani nainai. Chwng sudu YBA ya, chwng BSM, BSCO, Chowdhury Mtho, all NGOs khe chwng united wngye bo je firing range khemono oppose khenai chwng nangkhe tre protibad khenai hiye. Tao chwng je lainaima July 3 tarik o SDM thio chwng deputation rilaiha, hwnkhe tini o khe Chief Minister thio chwng SDM ni through dekhiye deputation rilaimse. Ang baye chwng chini Young Bru Association chwng borok responsibility ya pa Tripura sarokno ang request khe nimchung chini Kongbaran saka o bode khiye jobordosti khiye chini firing range khe man baye bo jaga o decide khe man baye ang joto chini Tripura rokno, Tiprasa rokno ro nangkhru man baye, sohojogita khe man baye ang kabawi no. Chwng ro tini o sudu matro Young Bru Association, BSCO, BSM, Chowdhury Mtho ya, chwng political party phung ya, dhormo phung ya, joto chini educated person, akhe chini sokol ongser manush khiye, chwng mileye se bo tini o andolon khemse, ro kuno party, dhormo kwrwi, chwng joto borok mile se andolon khemse, jodi se borok ya khe chwng dorkar khe High Court pho thanai, Supreme Court pho thanai hiye chwng already decision lamung baye ang tre chini je Tripura sarokno pho kabo phio. Bwswk family effect ne bo kisa clear khe. Joto sio aro Dosomoni, Chandipur, Monu Soilenta ADC village o 800 family already affected wngnai, bo jodi se firing range aro wngmo wngkhe. Belai belai khe hambai. Norok khwnai mankha na, Young Bru Association ni adong rok bai, adang okra rok bai je borokni khuktwi details o jaga ni borokni sanmung eba borokni demand no twi srai srai norokni bwskang kok sai khna rwkha. Obo hai kheno chini khorang ni bwkhak tei bwskang ni jora bo borokni choba choya sak oro, orono bathagwi thangya borokni choba. Borokni khuktwi khwnai mankha already 800 family affected. Obo hai kheno 2700 acre ha najaknani thangwi tongo. Obo simi o jaga o je BSF ni firing range wngkha hwnkhe gana gini kami amchai rok belai khe affected wngnai. Chwng obo hai khe bo khwnawi mankha je North East haste ni dal bidal haste rogo bo propose khaijakha o firing range no khlainani bagwi. phiya ba jotoni sikuk ya Tiprasa rok o Tripura haste o tongo hwnwi o jaga o Tiprasa rokno thokok rwui obo hai khe Kanchanpur bwkhaste amchaio firing range khlainani bagwi prai 90% no confirm khe tabuk haste haphangni bwkhaktwi bo green signal rijak hwnwi chwng khwnai mankha. Phiya ba oroni Tiprasa rok aswk kwchang kwchang khe, aswk kwlai khe sak sakni hano, chini rajani hano rwui rwglak hwnwi abo hai kheno sanmung tisaui bwskangni jora bo choba kotor ongkhorlainani kok laimani nungkha, nangkha hwnkhe sakni thwi rwui o hano chwng narwknai abo hai kokmung rok khwnai mankha. Chwng obo hai kheno chini khorangni bwkhaktwi bwskang jora bo dalbidal bodolni bwkhaktwi, dalbidal organization ni bwkhaktwi je choba khlaima rok norok srai srai nugwi mannai. Aboni bagwi choyaui nai tongdi chini khorang. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song, ang chwng haino hai o jora kok salainani thanglainai phai sok baijak Rong Yong Bru Association ni twidulmung bai tini BSF ni je firing range khlaijakna thangna tongmani Kanchanpur amchaio. Maharaja bai chwng kok salainai. आपसे यही पूछना चाहता हूँ, आप खुद बारिश में भीग गया है पब्लिक के साथ, क्या डिमांड था और किस लिए आया, नया नया? डिमांड है कि ये हमेशा तिपरासा लोगों के संग आप लोग खिलवाड़ करते हो। क्या दरकार है यहाँ में फायरिंग रेंज का, 2700 एकड़? तो हम लोग यहाँ में आए सॉलिडारिटी के लिए। आज आपने देखा होगा कि यहाँ में कोई पॉलिटिकल पार्टी का फ्लैग नहीं था, कोई पॉलिटिकल स्लोगन नहीं था, सिर्फ thansa था। और हम लोग आए इसमें एक जॉइंटली अपील करने के लिए कि ऐसा कदम जिसमें आप 2700 एकड़ ज़मीन आप हटा लेते हो और उसके बाद आप आदमी को घर से बाहर हटा देते हो, उनको कॉम्पनसेशन नहीं मिलता, तो ये कहाँ का न्याय है? तो इसके लिए हम लोग आए थे। और 2700 एकड़ कोई फायरिंग रेंज को दरकार नहीं है। फायरिंग रेंज के नाम में यहाँ में अगर आप स्विमिंग पूल खोलोगे, छोटा सा गोल्फ कोर्स रहेगा, रेस्टोरेंट रहेगा, बार रहेगा, ऑफिसेस के लिए बंगला रहेगा, और थोड़ा जगह में आपने फायरिंग रेंज खोला और आप बोलेंगे कि हमने फायरिंग रेंज के लिए लिया, तो ये गलत बात है। तो मैंने डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन से पूछा कि जब भी कोई इतना बड़ा ज़मीन का डिमांड करता है, आप पूछिए कि इसका ब्लूप्रिंट क्या है। आप पूरा 2700 में फायरिंग रेंज करेंगे? क्योंकि अगर 2700 एकड़ में आपने फायरिंग रेंज किया, तो दुनिया का सबसे बड़ा फायरिंग रेंज होगा। तो ब्लूप्रिंट है आपके पास, उन्होंने क्या लिखा है? उन्होंने कहा उनके पास नहीं है। तो मैंने कहा अगर उन्होंने आपको बताया नहीं कि उसने किसके लिए उनको 2700 एकड़ चाहिए, तो आपको पूछना चाहिए था कि फायरिंग रेंज के लिए तो इतना नहीं चाहिए। आपने कैसे बोल दिया कि उन्होंने 2700, तो आपने मान लिया? दूसरा बात, मैंने पूछा है कि कॉम्पनसेशन क्या होगा, तो उन्होंने कहा है कि हमने अभी तक डिसाइड नहीं किया कॉम्पनसेशन क्या होगा। मैंने कहा अगर आप किसी का घर लेते हो तो पहले प्राइस फिक्स करते हो, उसी के बाद घर में घुसते हो। आप यहाँ में घर में घुस के जगह लेने के बाद सोचेंगे कि क्या प्राइस देना है, कॉम्पनसेशन का आपका क्या पैकेज है। अगर हमारे लोग हमारे पास आएंगे और बोलेंगे कि हमको कुछ पैसा चाहिए, तो हम क्या बोलेंगे? बोला अभी तक डिसाइड नहीं हुआ। तीसरा बात है, मैंने कहा कि बीएसएफ को यहाँ में क्या दरकार है? आप बीएसएफ को बॉर्डर के सामने रखिए, सोनामुरा है, बहुत जगह है, वहाँ में उनको अगर रखना तो वहाँ में रखिए, यहाँ में क्या दरकार है? इससे पहले भी अरुणाचल, मिजोरम, बहुत सारे स्टेट में भी हाँ, डिनाई किया है। तो उन्होंने कहा कि अभी हम लोग देखेंगे, सोचेंगे। तो मैंने कहा ऐसा नहीं चलेगा। मैं राइटिंग में मैंने ये उनको मैं चिट्ठी लिखने वाला हूँ आज ही, अभी जाकर, और आज ही मैं दूंगा ये राइटिंग में ये चिट्ठी। और मुझे रिप्लाई भी चाहिए इन राइटिंग, और ओरली नहीं, इन राइटिंग मुझे चाहिए रिप्लाई, क्योंकि हम चाहते हैं कि ट्रांसपेरेंसी रहे। जो गलती पहले हुआ है, जैसे डुम्बुर में हुआ, जो गलती बहुत जगह में हुआ है, क्योंकि पट्टा हम लोग के पास नहीं है, लेकिन ये जगह का मालिक ब्रू लोग है, ये ब्रू का जगह है, ये तिपरासा का जगह है। आप ऐसे करके हमको जब मन में आए आप नहीं कर सकते, और अगर आपको करना है, आप अगरतला में 1 एकड़ जमीन लेके दीजिए, देखिए, नहीं कर सकेंगे। लेकिन यहाँ में आकर आप 2700 एकड़ जमीन लेना चाहते हैं, तो स्वाभाविक है कि ये पॉलिटिकल फाइट नहीं है, ये अपने जाति के लिए है। और जब भी हमको लगेगा कि त्रिपुरा के लोग, इसमें बंगाली भी है, रियांग है, चाकमा है, देबबर्मा है, त्रिपुरा है, कलॉय है, जब भी मुझे लगेगा कि त्रिपुरा के लोगों को, मणिपुरी है, वो कुछ खतरा है, जब ट्रांसपेरेंसी नहीं है, तो मैं तो आके बोलूँगा। और मैं पहले वीर विक्रम का नाती बन के बोलूँगा, उसके बाद कोई पॉलिटिकल लीडर बन के बोलूँगा, क्योंकि मैं पॉलिटिक्स में आया नहीं हूँ रुपया कमाने के लिए, मैं आया हूँ सेवा करने के लिए और मैं चुप नहीं बैठने वाला हूँ। आज खुद एडीसी का ईएम राजेंद्र रियांग को भी आपके साथ देखा है, क्या बोलेंगे? अच्छा बात है ना, राजेंद्र रियांग आया, वो ईएम है, पूरा जिंदगी तो ईएम नहीं रहेगा ना वो। मैं भी कांग्रेस का प्रेसिडेंट हूँ, पूरा जिंदगी तो मैं कांग्रेस का प्रेसिडेंट नहीं रहूंगा, लेकिन जब जब हम लोग का दोफा को, जब जब हम लोग को बदल को प्रॉब्लम होगा, हमको अपना पार्टी को पीछे रखना चाहिए और जाति के बारे में बात करना चाहिए। जब जब हिंदुस्तान में कोई खतरा होगा पाकिस्तान से, हमको कांग्रेस, बीजेपी, सीपीएम को छोड़ के हिंदुस्तान के बारे में बोलना चाहिए। जब जब त्रिपुरा में कुछ प्रॉब्लम होगा, तिपरासा बंगाली को छोड़ के त्रिपुरा के बारे में बोलना चाहिए। आज प्रॉब्लम है तिपरासा का बारे, तो अपना पार्टी को छोड़ो और जाति के बारे बोलो। तो वो आए आज, अच्छा बात है, मुझे भी अच्छा लगा। आईएनपीटी के लोग भी थे, बीजेपी के लोग भी थे, सीपीएम के लोग भी थे, मैं भी था, कांग्रेस के लोग भी थे। पॉइंट है कि राजनीति ने हमको सिर्फ बांटा है, क्योंकि हमारे बीच में थानसा नहीं है। जिस दिन थानसा आ जाए ना, 2 मिनट में ये लोग अपना समझ लाइन में आ जाएंगे। हम लोग के बीच में थानसा नहीं है, इसके लिए ये लोग ये करते हैं। डेपुटेशन के समय एसडीएम और डीएम की तरफ से क्या रिप्लाई मिला है आपकी? मैंने तो ओरली तो उन्होंने सिंपैथी दिखाया है, लेकिन मैं राइटिंग में चाहता हूँ ये, क्योंकि आजकल आदमी बोलता कुछ है, लेकिन ऑर्डर आने के टाइम कुछ और लगता है। मुझे अब black and white में विश्वास चाहिए कि ये होगा कि नहीं। और अगर दरकार है, राजेंद्र रियांग ने बोलता कि यहाँ में अगर गोली मारा तो सबसे पहले गोली उसको लगेगा। ये सब गोली वोली मारने का दरकार नहीं है। जो लोग हमारे साथ नहीं हैं इस विषय में, उनको हमको आइडेंटिफाई करके सवाल पूछना चाहिए कि आपको एमएलए लीडर किसने बनाया? हमारा वोट ने बनाया, ना कि दिल्ली ने बनाया। तो दिल्ली हमको ना बोले कि त्रिपुरा के बारे क्या ठीक है। हम लोग जानते हैं कि त्रिपुरा के बारे क्या ठीक है। और यहाँ में कंचनपुर में, इस एरिया में हम लोग ये फायरिंग रेंज, जिसमें बार है, जिसमें रेस्टोरेंट है, जिसमें गोल्फ कोर्स है, जिसमें बास्केटबॉल कोर्ट है, हेलीपैड है, हम होने नहीं देंगे। अगर फायरिंग रेंज का दरकार था तो आपको इतना जमीन का दरकार नहीं होता। और एक बात महाराज, जम्मू कश्मीर के ऊपर से जो 370 वो उठा दी गए है, उसका बाद जो नॉर्थ ईस्ट के ऊपर जो 371A और 371B, ये भी कुछ संकट में क्वेश्चन अराइज हो रहा है। ये भी क्या, आप इस मुद्दे में क्या बोलना चाहते हैं? सबसे अच्छा होगा अगर इंडिया का home minister parliament में बोल दे कि जम्मू कश्मीर में हमने 370 हटाया, क्योंकि जम्मू कश्मीर नॉर्थ ईस्ट से बहुत अलग है। नॉर्थ ईस्ट में हम ऐसा नहीं करेंगे। नॉर्थ ईस्ट के लोग हमारे संग हैं और हम उनको आश्वासन देते हैं कि आने वाले 5 साल में हम नॉर्थ ईस्ट को जो भी कॉन्स्टिट्यूशन ने आश्वासन दिया है, उसको नहीं हटाएंगे। अगर वो पार्लियामेंट में आकर बोल देते हैं और हमको गारंटी देते हैं, तो हमको कोई आपत्ति नहीं है। लेकिन जब तक वो लोग गारंटी नहीं देंगे, शंका तो रहेगा। जब तक citizenship amendment bill के बारे नहीं बोलेंगे, शंका दिल के अंदर रहेगा, क्योंकि दिल्ली में उनके पास बहुमत है, वो जो भी कर सकते हैं। लेकिन एक बात समझ ले कि citizenship amendment bill अगर उन्होंने इसी तरीके से पास करने का कोशिश किया, तब सिर्फ त्रिपुरा में नहीं, पूरा नॉर्थ ईस्ट में आग लग जाएगा और बाहर के पाकिस्तान के जो लोग हैं, वो इसका फायदा उठाएंगे। हर चीज को आप बुलडोज नहीं कर सकते हो। प्यार से बोलो, समझ जाएंगे। जबरदस्ती किया तो उसका इफेक्ट उल्टा होगा। इस मुद्दे में बीजेपी के साथ जो अलायंस आईपीएफटी का लीडर, उन लोगों का रिप्लाई क्या है? क्या सोच रहा है, क्या सोच के अभी गवर्नमेंट में अलायंस है? नहीं, उन्होंने बात किया, अपना स्टेटमेंट दिया है। उनका स्टेटमेंट भी जैसा दूसरे पार्टी ने कहा, ठीक, उन्होंने कुछ गलत तो नहीं कहा, लेकिन एक बात है कि हम लोग को शेर का दांत चाहिए, हाथी का दांत नहीं। हाथी का दांत देखने के लिए होता है, शेर का दांत रियल होता है। मुझे आशा है कि आईपीएफटी, जैसे कि यहाँ में फायरिंग रेंज में भी आईपीएफटी आया है, तो पहले भी आया है। तो मैं आशा करता हूँ कि आईपीएफटी भी अब समझ चुका है कि अपने पहले आईपीएफटी को तिपरासा लोग ने बनाया है। पहले तिपरासा के बारे बात कीजिए, उसके बाद देखा जाएगा क्या बात करना है। जिस मुद्दे में आप आए हैं राजनीति में, उसके बारे बात कीजिए और मत भूलिए कि ये पद और ये पावर और ये लाल बत्ती पूरा जिंदगी आपके संग नहीं रहेगा। आपके लोग आपके संग पूरा जिंदगी रहेंगे। मैं ये जानता हूँ, वो भी जानते हैं, लेकिन उनको थोड़ा और ओपनली आके बोलना चाहिए। Thank you. Chini khorang nai tongnai joto takhuk tei bukhuk song norok nugwi mankha na Maharajani khuktwi srai srai je bini phirokmung je o jaga o Kanchanpur amchaio BSF ni je firing range borokni sanmung je Tiprasa rokni sanmung o amchaini lukurokni sanmung subungjak ya hwnkhe bwskangni jorao teibo kotor chobao bo thangwi tongo. O Tiprasa rokno karwi Maharaja bo je borokni chobano khibiwi kunu jaga o je alka wnglak abo norok srai srai khnai mankha na. Chini khorangni bwkhaktwi obo simi ya. Bwskangni jora bo teibo borokni bwkhaktwi amchaini lukurokni bwkhaktwi je choba tongma rok norokno phunugwi tongnai, norokno coverage nok achukgwi phunugwi tongnai, norok soiwi nai tongdi chini khorang. Ni mwng kaisa si Tripura hani Tripuri, ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi, tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Kha klapa tei bwskang himna, bo si dophano phiyogwi mana. Kha klapa tei bwskang himna, bo si dophano phiyogwi mana, bo si dophano phiyogwi mana. Firing range chwng khatungya.